Robinson Butar-Butar beserta Opung Boru. Dilanjutkan dengan pengalungan bunga kepada Preses HKBP Distrik 7 Samosir beserta Ibu. Pengalungan bunga kepada Pendeta Resort HKBP Ebenezer, Pendeta Bilmar Panjaitan STH beserta Ibu. Pengalungan bunga kepada yang mewakili Bupati Samosir, Prememori. Dilanjutkan dengan Ketua Panitia Pesta Perak HKBP Ebenezer Amang GM Rumah Horbo. Silakan. Iya, nanti deh. Oke. Iya, sesuai dengan yang telah diatur, silakan. Adong P. Oh ya. Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Samosir. Atau yang mewakili kepada Ibu Risma Simarmata, kami mohon. Iya, yang mewakili. Untuk menerima silakan. pengalungan bunga. Iya, kuatkan. Iya, benar ya. Kami persilakan sesuai dengan yang sudah diatur. Sementara Pendeta Robinson Butar-Butar dan rombongan masih tetap berada di tempat. Perhalado yang bertugas. Dengan nami dot atau rombongan tinang rumah sama masuk kita ke tempat, tetap mata ikuti protokol kesehatan, kita pakai masker kerta. Salut tita ruas ni tuhatta. Sadarion,
Di namar pesta ita marningo na unggo 25 tahun huriat tahun, masuk do ita tuminggu 20 tol dun trinitatis. Naman jauh ita mangarado tinasa na tinoppa. Paterida ulas nirohatta, al nado do saddo na tinoppa dion Kristus. Marhite na ole ibana tersilang la patupan haluta. Maroja to pakkokot niton ido ng pardamaian. Om mana gubaro de silang na badia. Ia hatani debata na tarsurak di Babylon. Ima ujahan ni huriatta na saleleng 25 tahunon. Hatani debata madok, bukui hasea mamudai, mamisang, pauliulihon, manogu-nogu, di bagasan hati goran. Asaripas halak ni debata, hobas tuna sa ulaun na darenggan. Tarsurak di 2 Timoteus 3 ayat 16 sa ro di sa ayat 17. Didok to hatta Jesus. Audo panodang ni Portibion, nasotupa mardalan di nahulom na mangyutan aw. Di ibana do tahe panodang hanguluan. Yohanes 8 ayat 12. Lilin na marsinodang sibuan hati uron. Atong marparange mahitas songan aka anak hati uron. Efesus 5 ayat 8. Tapagara marohata marede mahita. Dihamu uluan ni huria nami, nunga rade hami ruas ni huriat tanah dison. Ulon hamu mahami, laho mangihuton pesta perak ni hurion. Didok si tua-tua, si rungguk do si tata na tubuh di atas dolok, nunga dison juguk, ruas ni huriatta, asa debatama tapajonok. Ima tutu, Haleluya. Las dorohanami uluhonon muna maparsaura do debata di Minggu Trinitatis. Di pesta las ni roa, pesta perak ni huriata sadarion. Asa songon nidok ni situa-tua masih donon nami. Balik tang mapagabe natin na botabuan. Tuhat tado na digijang do silew dame. Asa uluhonon muna mahami parmingguan so hari boribuan. Mangasahon hatay na madok, halamohon Jehovah, jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham, dohonon nami manuaing, sahat solu sahat tubatean, asa marhiste, pasu-pasu ni debata, nasa na tarpasita ni pestaon, tuhat debata mana mga lehon. Ulu ima tutu pinuji madebata naung upasu-pasuhon ragam ni pasu-pasu di hita. Ope ala nak kujalo hami tohonanon sian pangasina di hami. Dang marnaluja hami. Aidada diri nami hujami tahok kami. Kristus Jesusido babua ibana Tuhan. Ala na posomuna do hami ala ni Jesus. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata si top palangit dohot tano dohot nasa isina. Say manatap manonggor maho sian gijang ni gijangan
sian langit ni langitan, sai dumatang manorok maho marhiti tod di parbadia, sai mamuka mabona maho di dundang persaulian, sai mamuka majadi maho di bangsonami gabe huria, daulat satahi manobaho Tuhan nami namar mulia, patol hastonggo mangilik ho, dohot ede puji-pujian, majujung poda nasyako, mangapu sorang persaulian dinguluon, nang ari sugut, rodi ari marhapudian, dinaro anakmu na tinodo manotar dodo ruji-rujian, sailias mahamisian bonos, muli maholso marpanarian, mian anakmu tumangi doho, ujak mahami marpangapinan, majakon surgo marhalioho, pulin mahami marhasok tiang. Say homa na manguras akadongan panggual pargotsi na somarlaok bota, na hudul di tatuan, hot dibongkar ni rumah. Ala ulaun huria dosa darion ni ulana sida, ulaun marhasok tiang, uras manasida, rap dohot gossi-gossina, asa unang haramunan, asa pita bahen sobba dohot hasangaponmu, o di bata, onma nahupangido hami, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na mangulu jala mangarajay, siyan mula ni mulana, nuaeng toktong sahat rodi saliling-liling na. Jongjong hita dison, margodak sobba margodang mula, pinilit somarlaok bota, pinasupasu soramahua, ay dirohatta do manggora, siya dia mula ni jolma, nang portibi saluhutna, naji nadihon ni na mertua, ima tuhatta na mertua, debata ama para si roha, na marhuraja marmulia, na manoppa saluhutna, ay dimula ni mulana ditoppa debata malangi dohotano, jala sude nasa isina di paojak do di pago, na lilu, na mataot, na madyori di dalan haho, tuhita di pasaor tiur ni roha juma di ramot. Asa dunggok maditikina, jala sahat di taon na, tubu maroha ang guliman, manongos anak sasada, Jesus Kristus si palua mardong atod di perbadia. Jala dituhatta Jesus Kristus sahat matua hagogokna, na sohya di ida mata, sohya di dodoroha. Naung di parade de batata di naporsea na tinodona. Ay nung ngatalu hamatea di ba Tuhan Yesusi? Ay sudah hita paniad di hatuaon sangap nay. Ay diapus na sa ilu. Jala tarapul na sa ribo. Ay di sesa dudosata. Hamatea pedirobo. Asa di si maladina, di si ladona, di si hinadaina, di si hinatabona, di si hinajogina, di si ma hagogokna. Ope amang panggual pargosi. Paidamang mamula ni godang, mula ni godang dudu na juma di godang dungdang, mula ni tano tubu, muka ni duhut marlata, si pahebang pusu-pusu, mula ni onggak marsuara, saluhut na dipajadi, laos di pasu-pasu di bata, mula hodamang ma.